Parlamento di Aruba ta trata cambio di presupuesto pa aña 2022. E cambio di mas grandi ta cu e deficit ta cambia di comienso di aña, cu nos tabatin un deficit di 227 miyon florin. Esaki a cambia pa uno di 148 miyon cu nos a presenta na Parlamento, y awe, durante e debate pa cambio di presupuesto 2022, nos ta entrega un nota di cambio caminda cu e deficit ta keda reduci na 92 miyon florin, cu ta ekivalente na min 1.6% di nos GDP. Esaki sigur a bini door di haci cambionan den parti di entrada, pero tambe cambionan den e gastonan di pais Aruba. E debate lo sigui awe y nos ta spera ora cu e cambionan aki tambe por keda introduci den presupuesto 2022 na bienestar di pais Aruba.